sem de. Huh? You okay? Get some coffee. Smile, smile. Do not cry anymore, okay? Yes, see. Peck, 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 peck. Come on. Smile. Hello, sopite ho, nabonchauvin nikho pha. Tuni a hi thu cheng khat cheng ni kahin seinom in, abul a kipatna chu, hiche video hi kanaopa toh kahin semkhom ji hon hon a. Apatna jong chu mi ahethem lou chu tampi aumin, ol ol a kahin sei sei jing ji in a. Video a jong kahin sei kha in, ating le comment ho a jong ho hekhel ho koi ti ti e e ti a ho. Ol ol a kahin sei peh peh jing hin. Tuni geiya hi ngeimo tah tah a thu hin seina mi judge pai jing. Ka video masa ho ve hen lang hile vang chun, hetkhel lou ding katahsan in. Tu chunga video Diwali kaman nau chi kahin post na dehset hon a ngainom lou ngen ngen ahin. Ahivanga chu kalunghang nom ji poi na, ipi kalunghang a phachom di jong ahipoi. Ajeh chu eingailu jong tamjo, eihethem chule, kahin dan, kei hina na, ating le kanaopa hina jong hethem sel sel a mi tampi aumin. Ating le hiche video a hi, alouva le kei channel a kona hi na, numei pasal kalheh khen nei chu tulanga hi. Masang laiya chu numei ho hi thumo sei sei dan a ana kihe in, ating le lungthim phalou a jong chu ana kihe jo in, ahivanga kei channel a kona hi vang, numei ho hi pasal in apha jou louvin kala e. Pasal jong chu eingailu tah tah louva le ngei sel sel a na thu hethem tah chingthei tah a comment hin bol a ka video eihin vetpi jong chu aumin, atamjo vang hin direct nga na mi hin judge pai jeng a thu ngei lou lou kilom lou tah tah kahina toh kikapet betna eiho chu mi tam a tam chu ahivanga chu, chu ho chu lunghanna kakilah nom poi. Ipi hile tuni a hi avel a kahin seinom kit in. Hiche adang video chu seilouvin na, hiche chu ipi dinga hi, ipi ti khat loi loi chu nasei kit na hile na, Kuki hi kitia, iti dan a lhingcha Kuki kitia Diwali naman thei u ham, ati. Chuchu vang chu ase na imacha aumpoi, chuchu kaseidoh, kahin sei masat penpen nom hin, ipi jeh a ham tile, kei chu henge kahina na, Kuki. Tuni a hiche namjem kahin kivon mong mong hi. Kuki kahin, eiho te chu job nei kitam behseh lou ahin. Insunga genthei hahsa te akihi jeh a chu, kei jong kanu le kapa, chomkhat beh kithopi ding, alouva le ka insung, kanaote, kakivet nom jeh a chu chomkhat beh hijongle tia hi Singapore a kache. Singapore a che chu ei inop nop ma kium chu hilouvin, mi in a hina katong uvin, mi in a katoh uva chu, in ho kahe theng uva, bol thei thei kabol uva, hichu chu lhalhun ding a lhalou kamu jiu hin, chuchu kana toh u hibouvin, thil nomlou tah kiti le, ti sei tham, inu ipa kingai, in lang kingai ji hijongle, gelkhohna jal a chu kium ahin na. Ating le eiumna te chun hiche bol ding ati ding le chun, ngai hi, ngai hi, kiti theilou ahin. Ajeh chu hiche ding tong dinga chu kiche ahi jeh a chu na. Ahin. Hiche kol ho kum hei, iti uva, eiho jong chun, ipi ti dan a neimusit pai pai u ham na, neimusit hih uvin lang. Thil chu ahi, hethem leu hen, hitabang ho hi seiji lou ding u katahsan in, chuchu kahin hilchetna hung hi intin na. Abana chu, comment hi kol toh nakichen ham ti jong aum kit in. Ating le Christian to Hindu, eimi numei ho na, Christian dalha ngam ho hi kati naja uve, eiti kit ji uvin. Chuche jong chu kapona tho ji in na, lunghanna a kakisan ji poi. Ajeh chu ahetthem lou jeh a sei ahi na, tia kalah jeh a, comment a ho ama ka reply na a ho na hiti ti ahi e. Hiche jal jal a hi ahi bou e ti na. Hoi sel sel a vang chu kasei ji na in. Ahetthem jong ahung um ji in, alouva le. Ahetthem lou jong aum kit ji in na. Hitabang ho chu ahin, kol toh kicheng jong kahipoi e. Ating le, eimi gollhang hibang se, ha mong mong hitam. Eiti khum ji uvin tam tho hiche vang hi. Aha poi e, aha poi e, kei eimi pasal ho toh bou kakichen le hi, amaho bou kadei hi, nangho bou kadei uve. Ale kol toh jong kicheng kahipon, nahet khel u ahi e. Hiche ka machine pa hi, ka kum hon hi, kisei hen lang hile, ama khu kum 16, jan hi chu kum 16 lhing pan pan ahin. Amel ago lhen tah jeh a khun hon, video masa ho ve lou va na. Amel a khun navet uva, kei mel a toh navet uva, hitia chu thil ahilou lou va, natekah pai jeh un chu chu bol louvin, aban teng jongle thil kei chung hi hi jongle na, thil hol masa u intin, direct a mi judge poh te ti hi kasei doh nom ahin. Kicheng jong kahilou u, ama hi hita dile, ka kum hon jong chu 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 nama jongle pao thei lou na, alhu lang, alhu kichem lou u bou e. Ama hi ngailutna neitah, lungsetna neitah hi kasin ahi jengin anu le apa jong na. Hichu chu ahi e, kakicheng pouvin na. Ateng jongle, akicheng thei jong kahi pouve, ti chu kahin seidoh nom ahin. Lunghang tah a kasei nom poi, sei jong kasei thei lou, lunghang thu kasei thei ji lou hi. Avel a kahung tao tho mong mong ahin na, eina hethem uvin lang, direct in nei judge na lou diu va kahin sei ahi. Ateng jongle, khat chu, lainat a um dan dan chu, kei kahat lou vanga, Pathen a kakipe e na, Pathen thu lam hi kalungmonpi khat ahi na, hivanga hiche tilou va chu, hiche khel la chu min, comment khat na jong chu, lhagao va, va amang hi kitam mong mong jing dan ahi te o ati a khu eisei kit in. Kei chun, ateng le na, Kol Pathen nahou ham, ale Koubru lengpa nahou ham, ti ho a khu eisei kit u. Hichu thil dang sanga na, Pathen thu langa hi ahin sei le, na kasah a di chu, hiti ti kahi e, ti chu kisei thei lou chu, ahivanga chu ken kei Pathen kakihou e, ti bou chu ka reply e, thu tampi kasei ji poi na, amaho koma chu. Ei Pathen chu ineo va kipat na ahin, chuteng jongle, itahsan dungjuiya chu Christian chate kihin Pathen, ei Pathen toh, Pathen dang kitel kate poi. Hichu chu ihet khel nau ahin, hiti hin neihou hih uvin. Adang a chu neihou leu chun, athoh dan dan kahet den a. Hiche ho banga chu Pathen dang lim sem thu ho dan a jong na neigel hih uvin, nasei jong neihin sei kit hih uvin, kangai jong kangai nom lou, po jong kapo na, lai jong kalai na ji. Hichu chu ahi. Ale eiho in jong, cha chu kaga seidoh nom khat chu, mi hin ihi hina a hi mi akimu pai e, akimu pai e na, ti jong chu katahsan, sei jong kaseidoh nom ahin. Hiche a chu eima, hiti hi mi thu, mi chunga thu iga sei go teng uva le, asei thei kahi ham, ahilou va le, hiche hi kasei le, mi lung asung kha sukha de o, mi lung asuna de o, mi akipah thei de o, ti hi na, gel masa u tin, sei ji u te ti chu, temna kahin nei kit na ahi e. Ateng le na, tua khat loi loi chun ahi kit le. Lo, Christian to Hindu na, ti ho banga khu, Christian a kipat na Hindu kalut dan a khu na. Eisei pai pai kit jing u, question doh jong um lou va, direct nga ti a chu na, ei judge pai jing u chu. Hitabang chu kahi poi, kasei banga chu kanatoh nauvin apoh ahi na. Nangho banga chu keiho jong in a ka um nom uva, kadei bang bang uva chu kium nom ahi in, ahivanga chu i dinmun u jong kihe, inchen jong kihe, lunggel jong kihe ahi in, hijeh a chu direct in nei judge pouvin, kei seh seh lou kaloi ho na. Singapore a hi a, ateng le, Hong Kong, Malaysia, Macau, adang dang a jong na, natong, nanam numei ho mi hiti a hi, insung kangailut, insung khohsah na jal a hi, mi noiya kakun uva sum kahol u hi. Chu chu, musitna in nei nei hih uvin, ngailutna joh in nei nei uvin lang, mi lungnatna thei ding thu sei pou te ti hi katemna nom in, adehset a kei video a kasei banga chu numei khat le ni jong chu, hetthem louva ihung judge pai numei jong um e. Hivanga chu numei chu 100 lah a 5 kal lou hilou ahi na. Numei tamjo chu positive mindset anei e. Kei video a kona. Pasal chu atamjo chun direct nga na, ngeilou tah tah a comment hin pe helou va. Ateng le khat loi loi chu hethem sel a na. Ahung masapen hijongle, ga vet dinga chu kanaopa umchan ho tabang chu ve leu chun. Hitabang mi hi ahi e, hiche kalunggel hi adih poi ati a, nageldoh thei kha lou hi. Ama chu, hiche gel lou jong chu um in, agel jong aum in, agel ho jouse chunga kipa thu kahin sei jin, nei hethem uvin, nei ngailu uvin. Ateng le hiche a thusei mi khat vang hi na kasah mong mong hi a. Hiche vang hi gimnei kasah pen. Video masang lang ho a chu comment angeilou ho khu ka delete tho ji, ka jachat ji in tin na, min hiti khu eiho kha le ka jachat na, ka jachat ji sot tho ta na. Ol ol a ka sei, ahethem lou ho ka sei, ka sei, ka sei, pe, pe, pe jing jing na comment na. Ale hichepa, hichepa hin amin vang chu ka sei lou ding hin na. A comment jong ka seidoh lou ding hin. Ngainom umlou hin na. Ipi ti sei dam. Ka nu le ka pa geiya khu hung pao vai chu. Ka nu le ka pa kisan geiya ahin mitmo sah na. Ama hi kei ka lungdong, chi hi, ka ngainom lou, kei le sei jong chu. Hichu tabang hi ka sei thei jeh na, sim chu ka simdoh lou ding ahi. Hichu, ken chu, ka donbutna pen vang chu. Asei banga chu ka donbut nom kit lou ahi na. Ken ka sei a chu, ka lungnat tho ahi jeh a chu. Nang hin ipi helou a na, na hung comment ham, na hung comment pai jing ham na. Hin, thil kiti hi na hethem lou a na, kholtoh masa lou a, na hung sei masang in na. Na hin hettoh ni le, na thusei ho hi, na kisih de kati. Ani chu ama sei tabang mihem chu ka hilou. Ateng le ka naopa jong chu, ipi ti sei dam, naosen tabang bang hin nalai, pao thei lou, alhoh lhing jou lou na. Hoisel a chapang sin a kisin jing chu la, ka lunga, ka lungset mong mong chu me. Ateng jong le, kipa um tah khat chu pasal khat hin, ahin comment chu, chupa comment chu ahin reply in tin. Kati, tijat sa a, hitapi chu na phun ha, angol thim hin nati nang, athu kholtoh masan lang, lunghang tang tu chu na jum ta, ati. Iti sei dam, ama in khat pa ahousetna chu ka kipa helou pi chu, ka ngailut thotho chu, ama in chu ka ngailut thotho, ahivanga chu, aman aseina hi dih chu mem, tua, iti sei dam, thil a khu, thu chu kholtoh masa in lang phun in, tua chun na jum tai, iti sa sei chu kei chun, ol cha khetna ka le donbut chu na, na thusei hi, na hin hettoh ni le na kisih ding ahi e kati chu me. Hijeh a chu ama jong hin ahin le seina chu, kholtoh masan lang lunghang tangem, tua chun na jum te ati chu ama hi ka pachat. Ati chu ama hin thil dang a chu, mun dang a chu ei comment na ka mu be lou pi chu, ama positive comment pa hi na. Ahivanga chu thil chu ahettoh sa a, aman hiche chu ahung donbut ahi. Thil sei jong hilou in na, abana dinga chu aseipeh them jo ahi. Cha chu comment khat alut kit in na. I dinga ba ve masang inge tilouva. Pasal chu la hin tin aphunset, ahaset chu kati jova le ti chu. Sei banga chu. Pasal ho hi, aphamo dingin na kilom pouve. Ateng le, aphunse dingin jong na kilom pouve. Lungneo dingin jong na kilom pouve. Alunglen len jing ding. Mi kipasah sah jing ding a na kilom tah na hiuve. Pasal ho. Mapanin, phunse pou tin na. Lungneo pou tin. Ima jouse hi thu numei hile pasal hile na. Thu hi kholtoh ji u hitin aban teng jongle comment hi, i comment nom lou uva hijongle akhoh poi. Comment hi, kasei dan chu angei momo sei teitei uvo katina chu ahipoi. Mi lungthim kiti chu nang jal a jong nahet kha lou mihem khat chu nang jal a jong kamchang khat nalha ahile, alungthim kipah ding chu nahet kha hilou vanga. Alouva ahile, kamchang khat seh seh jeh a chu alungthim kap thei ahi. Mihem in thu, tha inei dan dan u chu na eima kamcheng, eima lungthim a. Hichu chu ahi. Mi kipana thei, mi nuisatna thei, kamcheng, lungthim nei dingin chun avel in, sopi u le naote ho, numei hihen lang pasal hijongle, ikitem uve, nabonchauva, comment pha pha, chule ngailutna neitah a, eihin support jing ho jouse na. Kakipana seijou lou kahin phong e, tengle, temna le taona na kahin nei chu, hichan chu hitante, kasei khel ama le avel in, nei ngaidam kit uva. Kipah e.